Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нырыккон ифтонггӕрзты фӕрцы рынчынтӕн хос кӕнын нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты офтальмологтӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Хъӕууон цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм арызт цӕуынц фӕндӕгтӕ. Уазӕгуаты аргъаумӕ нӕ горӕты уагъд ӕрцыд фестиваль аивадон коллективтӕн. Нырыккон методтӕм гӕсгӕ хос кӕнын. Сӕрмагонд бадзырды бындурыл нырӕй фӕстӕмӕ нӕ рынчынтӕн ӕнӕаргъӕй хос кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны офтальмологтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уал развӕлгъау бынӕттон дохтыртӕ сгардзысты ӕмӕ уый фӕстӕ араздзысты хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдон номхыгъдтӕ. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны офтальмологион клиникӕ «Офтальма» цы бадзырд бафыстой, уымӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ нӕ рынчынтӕн хос кӕндзысты нырыккон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ нырыккон методтӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай пациенттӕн кӕндзысты микрохирургион ӕххуыс. Катаракта рынчынтӕн та раивдзысты сӕ цӕсты хрусталиктӕ. Соглашение, достигнутое с руководством сети частных клиник офтальмологического характера, достигнуто бессрочно, поэтому в республике такие операции обследования будут проводиться на постоянной основе и бесплатно. Рынчынты ӕрхонгӕ дохтыртӕ ӕмӕ бынӕттон специалисттӕ сгардзысты ӕмӕ сын хос кӕндзысты ӕнаргъӕй. Хос кӕнын ӕмӕ операци кӕмӕн хъӕуы, уыдон ӕвзардзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры офтальмологион хайады хистӕр Мӕргъиты Мадинӕ. В течение месяца у нас была получена информация, что приезжает такая группа, и мы начали отбор пациентов с данной патологией. К нам обращаются люди, значит, которые замечают снижение остроты зрения. Мы диагностируем катаракту на месте. У нас для диагностики есть все необходимое оборудование, но на хирургическое лечение были приглашены специалисты Северной Осетии. На месте будут проводиться только операции только тем пациентам, у которых не осложненное течение катаракты. То есть у них на нашем уровне мы ставим диагноз катаракту, мы измеряем давление, смотрим зрение, исследуем глазное дно. Мы в наших условиях можем даже подобрать искусственный хрусталик. Это все делаем мы. Ацы майрӕмбоны уал сараздзысты фыццаг 10 операцийы катаракта кӕмӕн ис, уыдон хрусталиктӕ раивыны фӕдыл. Уыцы рынчынтӕй сӕ иу Плиты Амиран, кӕцы ныр ӕртӕ азы тыхсы ацы низӕй. Уымӕн амӕй размӕ йӕ иу цӕстыл Беслӕны сарӕзтой ахӕм операци. Ралисӕстӕ вообще нӕ уыдтон. Рбасыдтӕн, ныффыстой мӕ, ӕрвыстой мӕ, сопераци кодтой мӕ. Ну, тынг дзӕбӕх нӕ, фӕлӕ иу операци нӕ йӕ ӕрцагътой. Еще вот понадобится одна операция. Ахӕм операцитӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн цӕгатирыстойнаг дохтыртӕ араздзысты регулярон ӕгъдауӕй. Уый тыххӕй развӕлгъау бынӕттон дохтыртӕ араздзысты хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдон номхыгъдтӕ ӕмӕ сӕ фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕрцӕугӕ дохтыртӕ уыдонӕн ам бынаты араздзысты операцитӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сӕудӕджерад ӕмӕ транспорты кусджытӕ ӕмӕ сӕ нойцытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ сӕ архайды ӕмӕ хисӕрмагонд царды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕвадат фӕндӕгтӕ ӕмӕ доны цухдзинад нӕ хъӕуты рагон проблемӕтӕ. Хъӕууон цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ныртӕккӕ куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕнты. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой хицӕн хъӕутӕм дон бауадзын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы Цъорбисмӕ хъӕуы фӕндагыл цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ кусынц Бехъмарӕй Цъорбисы онг фӕндаджы иу хайыл, кӕцыйы дӕргъ у 2 километрӕй фылдӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Кусджытӕ уал фӕндаг араст кодтой ӕмӕ йыл калынц хуыр. Ӕхсӕз зымӕг гыццыл дӕргъвӕтингонд роди ма нӕ рагошана богъта кусӕг, фӕлӕ райдыдтам, мӕн эрем погода фӕхуыздӕр ӕмӕ райдыдтам кусын поселочный фӕндӕгтыл районы хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ Бекъуарӕй Цъорбисмӕ фӕндаг хауыл кусӕм ерностӕккӕ, йӕ дӕргъ у 2 километрмӕ 200 метры. Отсыпка кӕнӕм, щебенка, йӕ ГПС-имӕ хӕццӕ кӕнӕм, в общем, под асфальт сӕттӕгонд цӕуы. Ӕмӕ хицауады программӕмӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕн асфальт дӕр ӕрцӕудзӕни цас фӕндаг. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕнд кӕнынц фӕндаг сасфальт кӕнын дӕр. Афтӕмӕй Цъорбисы хъӕуы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы ӕхсызгон цау сыл ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Хицауады программӕйы хасти, что ацы фӕндаг дӕр Хъорнисы фӕндаг, ӕмӕ ма Велиты рдӕм цы фӕндаг сӕ хайдӕр асфальтгонд ӕрцӕудзысты ацы фӕндӕгтӕ. Ӕнос фӕндаг райдыдтам мӕнӕ 3 боны размӕ. Ӕмӕ бахъавдзыстӕм ӕцӕгӕн 2 боны мӕ фӕуыдзӕнис под асфальт сӕттӕгонд. Стӕй ахиздзыстӕм, мӕнӕ Алашы сельсоветы сӕ хъӕутӕй уыдоны араздзыстӕм ӕртӕ Ходабулийӕ Молдомӕ цы фӕндаг цӕуы, хаусы фӕндаг. Стӕй Зӕдбадӕны уӕллаг сыхмӕнӕй рӕстмӕ фӕндаг уырдӕм дӕр аразын хъӕуы, ӕмӕ Джипсӕхи уырдӕм дӕр. Мӕнӕ Хъорнисы нын ӕртӕ декабры баззади сӕрдӕг арӕзтӕй фӕндаг, уый дӕр бакӕронмӕ кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ уже ахиздзыстӕм Болтай сельсоветмӕ. Болтай сельсоветы дӕр иу цалдӕр хъӕумӕ, ну, центральный фӕндаг дӕр ӕвзӕр уавӕры. Олумӕ райдайдзыстӕм ӕз сте сыгътам. Ӕз дӕр сыгътам, нӕ рӕстмӕ фӕндагмӕ уыдонӕй дӕр сараздзыстӕм. Ацы фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц районы цалдӕр хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыныл дӕр. Фӕрӕзтӕ куыд фӕзына, афтӕмӕй ӕрласдзыстӕм шлангтӕ ӕмӕ райдайдзыстӕм дӕлӕ Джорбаулийӕ Мугуты фарсмӕ сӕ хъӕуи хӕрдӕги, сте Тъилианы, дӕлӕ ма нын Болтай дӕр. Фӕндаг сцалцӕг кӕныны куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Знауыры районы администрацийы бюджеты хардзӕй. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕрмӕст хъӕлдзӕг рӕстӕг нӕ фервитынц, фӕлӕ ма хъӕзтыты фӕрцы сӕхи фӕлтӕрынц физикон ӕгъдауӕй дӕр. Ахӕм стыр нысаниуӕг ис сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуӕттӕн. Уый хынцгӕ Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт ӕрцыдысты хъазӕн комплекстӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы арӕзт ӕрцыдысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамутаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕй ӕрбацыд цалдӕр хъазты сывӕллӕтты улӕфтӕн уавӕртӕ саразыны фӕдыл. Фарст дзӕвгар рӕстӕджы лӕууыд боны фӕткы, ныр проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ арӕзт ӕрцыдысты Арцеу ӕмӕ Сатихъары хъӕуты, афтӕ ма дыргътӕ хъомылгӕнӕн питомниджы районы дӕр. Сатихъары фондз площадка ласын кодтам, фондз хъӕуӕн. Арци Сатихъар мӕцӕпплада питомникы сӕвӕрдта. Зар ӕрцӕудзи вӕрд ног хъӕуӕнӕн цъус проблем дӕр у, проблема цу е площадка у тынг раст кӕнинаг. Мӕ зары куыддӕр фервӕзӕм, афтӕ прямо уырдӕм рахиздзыстӕм. Е задешката нын ис, уый тыххӕй мӕнӕ трактор хъӕуы грейдермӕ хъӕумӕ. Андисфер залдай дзуарбонтӕ имӕнӕн кусынц афтӕ кӕнӕ техникӕ мӕ сӕм куы нӕ фӕкӕсӕм, уӕд тӕригъӕд сты. На ма на будущий дӕр нӕ фӕнды сӕвӕрын ӕрма фӕнды нӕ Громы дӕр нӕ дзы фӕнды сӕвӕрын Уӕлӕтмиты хъӕуы дӕр. Сывӕллӕтты хъазӕн комплекстӕн стыр нысаниуӕг ис сывӕллӕтты физикон райрӕзты. Ам сывӕллон йӕ рӕстӕг фервиты хъӕлдзӕгӕй. Уыдонӕн сӕ бон у згъорын ӕмӕ алыхуызон хъазӕн модултыл бырын, хъеллаугӕнӕнтыл ӕмӕ каруселтыл хъазын. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕтты хъазӕн комплекстӕ арӕзт цӕуынц ахӕм хуызы, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ бон уа хъӕзтыты фӕрцы физикон ӕгъдауӕй йӕхи фӕлтӕрын. Комплексы алкӕцы хай дӕр арӕзт у тренировкӕ кӕныны хуызы, цӕмӕй сывӕллон фӕхӕст уа физикон фӕлтӕрӕнтыл. Хъеллаугӕнӕнтыл раст чи лӕууы, уыцы хӕйттӕ ахъаз кӕнынц сывӕллоны физикон тыхты размӕцыдӕн ӕмӕ йе змӕлды координацийӕн. Змӕлгӕ чи кӕны, уыцы конструкцитӕ йӕ ахуыр кӕнынц, цӕмӕй йӕ бон уа йӕхи раст уромын, хъеллаугӕнӕнтӕ та ритм ӕнкъарыныл. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллон хъазӕн комплексыл цы фӕлтӕрӕнтӕ ххӕст кӕны, уыдон ахъаз кӕнынц, куыд йӕ нуӕрттӕ фидар кӕнынӕн ӕмӕ йӕ физикон размӕцыдӕн, афтӕ ма иумиагӕй йӕ организм фидар кӕнынӕн дӕр. Сывӕллон вӕййы фидардӕр ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй сатӕг уӕлдӕфмӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн та кӕны фӕразондӕр. Черткъоты Регина, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Донбассы цӕрджыты бахъахъхъӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан Украинӕйы уагъдцӕуӕг сӕрмагонд хӕстон операцийӕн. Ам нацистты ныхмӕ тохы хайад исынц Ирыстоны хъайтар фырттӕ дӕр. Хъыгагӕн, цалдӕр хӕстонӕн та ацы бонты Иры дзыллӕ загъта фӕстаг хӕрзбон. Ӕхца иу боны уагъд цӕуы Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци, кӕцыйы хайад исынц не мзӕххонтӕ дӕр, куыд Уӕрӕсейы ӕфсады службӕгӕнджытӕ, афтӕ бархионтӕ дӕр. Ацы рӕстӕджы Хуссар Ирыстойнаг хӕстонтӕ сыхӕст кодтой нацистты позицитӕ скуынӕг кӕныны фӕдыл бирӕ ӕнтыстджын операцитӕ. Хъыгагӕн, не мбӕстӕгтӕй цалдӕр фӕмард сты. Ацы бонты Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон загътой нӕ хуыздӕр хӕстонтӕй сӕ иуӕн. Бесаты Руслан, Хъазиты Руслан, Гаготы Инал. Кадимӕ сыхӕст кодтой сӕ хӕстон ардбахӕрд. Уымӕй размӕ та йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Бахъаты Андрейы. Ацы лӕппутӕй алкӕмӕн дӕр йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй йӕ ном фыст ӕрцыд Уӕрӕсейы историйы. Ныры рӕстӕджы национ режимӕй сӕрибар ӕрцыд горӕт Мариуполь. Предлагаемый штурм промышленной зоны считаю нецелесообразным. Приказываю отменить. Это тот случай, когда мы должны думать, то есть мы всегда должны думать, но в данном случае тем более, о сохранении жизни и здоровья наших солдат и офицеров. Не нужно лезть в эти катакомбы и ползать там по, под землей по этим промышленным объектам. Заблокируйте эту промышленную зону так, чтобы муха не пролетела. Есть. Предложите еще раз всем, кто до сих пор не сложил оружие, сделать это. Российская сторона гарантирует им жизнь и достойное обращение с ними в соответствии с соответствующими международно-правовыми актами. Всем, кто ранен, будет оказана квалифицированная медицинская помощь. Совершение боевой работы по освобождению Мариуполя – это успех. Поздравляю вас. Передайте слова благодарности в войска. Представьте, пожалуйста, предложение по награждению отличившихся наших воинов. Киевы режим дарддӕр ныхмӕ лӕууы, кӕд се фсадыл стыр зиӕнттӕ цӕуы, уӕддӕр. Уӕрӕсейы хӕстон техникӕ ӕмӕ авиаци комкоммӕ ӕхсынц ӕрмӕстдӕр хӕстон объекттӕ. Хъыгагӕн, националисттӕ судзынц сӕхи хъӕуты ӕмӕ марынц сабыр цӕрӕг адӕмы, ӕмӕ сӕ кӕнынц уӕрӕсейаг хӕстонты аххос. Уыцы рӕстӕджы камерӕйыл сисынц сӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ сӕ ӕвдисынц дунейы ӕхсӕнадӕн, уымӕй Уӕрӕсейы геноциды аххосджын кӕнгӕйӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхтыл Уӕлдӕр командӕгӕнӕг Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт дӕр цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы сӕйраг нысан у Донбассы цӕрджыты бахъахъхъӕнын ӕмӕ Украинӕйы денацификаци. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры аивадон курдиаты рабӕрӕг кӕнӕн уый нысанӕн нӕм радон хатт уагъд ӕрцыд фестиваль Уазӕгуаты аргъаумӕ. Хайад дзы райстой республикӕйы ахуырадон уагдӕтты аивадон коллективтӕ. Хицӕн номинациты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Сценӕйы фӕстӕ Золушкӕ хицӕттӕ кӕны сценӕмӕ рахизынмӕ, къорды къухдариуӕггӕнӕг та кусы декорацитыл. Фестивалы уазӕгуаты аргъаумӕ уагъд фыццаг хатт нӕ цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Аивадон коллективтӕ ӕрӕмбырд кӕны республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ныр цалдӕр азы архайынц театралон кружоктӕ, кӕцытӕн къухдариуӕгад кӕнынц паддзахадон драмон театры артисттӕ. Цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ аивадон курдиат рабӕрӕг уа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алкӕмӕ дӕр сӕ сӕрмагонд ахаст равдисын ӕмӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр хицӕнӕй йӕ арӕхстдзинад рабӕрӕг кӕнын. Какую роль ты исполняла? Я играла курочка ряба. Я была курочка ряба, а другие были дед, баба и даже ведущий. А как сказка называется? Это «Курочка ряба» называется сказка. Ага. Из какой вы школы? С пятой школы. Ахӕм ӕвзонгӕй сценӕйыл архайгӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбарынц сӕ персонажы психологи, ахӕм хуызы сӕхи фенкъарынц сӕрибарӕй дӕр ӕмӕ сӕ курдиат дӕр размӕ цӕуы. Ӕз дӕ хӕргӕ куыннӕ кӕнын ӕмӕ тӕрхъус дӕр куыннӕ дӕн, ӕз гӕды дӕн. Мяу, ды та чи дӕ? Фӕткъуы? Ӕз дын дӕн. Уӕлхӕлӕрттӕ суа? Хорз, хӕлӕрттӕ уыдзыстӕм. Оппа! Театралон кружоктӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Алкӕцы номырӕн дӕр декорацитӕ сывӕрынимӕ иумӕ рӕстӕг лӕвӕрд цӕуы 25 минуты бӕрц. Участниками нашего фестиваля являются среднеобразовательные школы нашей республики. И это участники с 1 по 6 классы. Каждая школа готовит свое представление небольшое, то есть вместе с установкой декораций это должно занять не более 25 минут. И они все приходят во дворец и показывают все свои таланты. Аивадон коллективтӕ хицӕн номинациты хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй ӕмӕ грамотатӕй. Жюрийы уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой ӕрмӕст иууыл курдиатджындӕр сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма юморыл хӕст чи у, стырдӕр артистизм кӕмӕн ис ӕмӕ дзырдарӕхст чи у, ахӕмты дӕр. Притьяна Устаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Дзауы районы та радон хатт уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Спортсментӕ архайдӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Турнир ӕрӕмбырд кодта спортуарзджыты районы алы хъӕутӕй ӕмӕ рауад цымыдисон. Уӕлахизыл тох кодтой горӕт Къуайсайы, Дзауы районы администрацийы спортивон комитет, районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы командӕтӕ. Фӕлӕ командӕты номхыгъд ууыл нӕ фӕцис. Турниры уӕлахиздзау суӕвыныл ма уыдон ӕмрӕнхъ тох кодтой милици сӕрмагонд нысаниуӕджы ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕмбырдгонд командӕтӕ. Ахӕм ерыстӕ районы цӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Хорын назолта саттан авдастеммӕ гуисовар куд мохи районы муфте форун гуисо вохтом. Волейбол рознар дӕр тынг цымыдисон уыди Ирыстоны мӕнӕуӕгӕй розиос хуыздӕр кӕны. Турниры уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты ерысты. Фыццаг бынат бацахста горӕт Къуайсайы командӕ. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты районы администрацийы спортивон комитеты минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сын лӕвӕрд ӕрцыд дыккаг бынат. Ӕртыккаг бынат тӕрхонгӕнджытӕ саккаг кодтой ӕфсӕддон базӕйы командӕйӕн. Турниры тӕрхонгӕнджытӕ ма равзӕрстой иууыл хуыздӕр хъазӕджы дӕр. Уыцы кадджын номы аккаг та ссис Къуайсайы минӕвар Зассеты Алинӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.